Ku sudah mencoba untuk berikan bunga. Ku sudah berjuang dan bertahan karena Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, welcome back to my YouTube channel di RAPN Otomotif. Nah, jadi pada video kali ini gua mau pasang swingan dari plat nomor. Jadi fungsinya itu buat si motornya itu bunyi ngiung gitu. Pokoknya ngiung lah, kayak mesin mobil gitulah, sejenisnya gitu. Jadi ini itu dibikin dari plat nomor yang udah agak kepake. Jadi di sini gua mau ukur dulu, khususnya buat kalian yang mau bikin juga, yaitu motor dengan kode mesin 54P, yaitu Mio J, Pino FI, X-Ride All, Mio Soul GT, Mio GT dan lain-lain pokoknya. Dan di sini panjang buat ke kipasnya itu 4 cm dan lebarnya itu 3 cm. Dan buat panjang dari dudukan bautnya itu 3,4 cm, 3,4 lah pokoknya, 3,4 cm. Oke, kita langsung aja pasang swingan. Nah, di sini knalpotnya udah dibuka. Jadi buat kalian yang mau pasang di Mio J atau motor kayak gini itu ribet, Yamaha itu ribet. Jadi harus buka knalpot dulu biar pasang swingannya leluasa, baru bisa buka kipas gitu. Nah, jadi ini dia contoh waktu udah kepasangnya kayak gini kurang lebih. Jadi dia itu platnya harus enggak kena ke kipasnya, nanti kalau kena bisa bergesekan, jadi suara ngiungnya enggak ada. Dan ini lagi proses pemasangan, dan habis ini kita mau langsung cek sound apakah ngiung atau enggak gitu. Jadi pasangnya tinggal ditempel aja terus dipasang baut. Oke, kita langsung pasang dan langsung cek sound. Oke, di sini aman ya, nggak kena kipasnya tuh. Tapi gak tahu juga, nanti kalau kena kalian atur-atur aja. Kalau semisal kena banget, biasanya motor kalian nggak bisa di starter karena ketahan si kipasnya. Oke, di sini udah beres, udah dipasang, tinggal pasang knalpot dan kita langsung cek sound. Sama camling. Kena halus matamu aja.
itu si kipasnya si plat nomornya kena ke kipasnya sedikit, jadi kalian harus dibuka lagi, tapi males diatur-atur. Jadi mungkin cukup sekian video kali ini. Jangan lupa buat like, comment, share, dan subscribe.